Nyob zoo, nyob zoo lub sij hawm cov phooj ywg sawv daws na. Ces lub tid ces ntiav neeg ua xwb no los? Nws pom nej mus no xwb ces nyob rau sab ces nws tsis tuaj, tub sawv tuaj coob npaum no coob sab npaum no ces nws tsis kam ua sab ua. Tsis tau noj, sim noj seb. Mas rov qab tuaj yuav. Peb noj fawm xwm thuaib ho peb noj. Rog npog los? Cov hauv tsis tshua rog. Ub, twb tshuav yij ntaj ne, yuav lub yij ntaj mog, niam peb lub cas na? Es twb yij ntaj ntxiv es thiaj plaub lub mog. Twb plaub lub ne puas yog? Xij an lab vas. Xab tais wb noj saum yog xab tais saum toj no, ob xab tais saud yog. Tsis muaj dej. Yuav ces yuav kiag ntawm no. Ntawm no mas ua no mas yuav ces los tsaws kom yawg los thauj. Lawv na, lawv cov ntxim qab no. Na, hnub no ces peb muab txiv Ntsuab Vaj mus pov tseg tag lawm ces cov niam laus kuj los txhij los txhua. Cov niam ntxawm txiv ntxawm cov no puav leej yog, ob tug no puav leej yog kuv txiv ob tug kwv tag nrho na. Tus no kuj yog tus niam laus, tus no kuj yog tus niam dab laug, los rau tus hnav lub tsho ntsuab no kuj yog kuv ib tug niam ntxawm, los rau tus hnav tsho dawb los rau tus tom no kuj yog kuv txiv ob tug kwv na, ob tug no. Ces hnub no kuj muab kuv txiv Ntsuab mus pov tseg tag ces tus niam laus nkawd kuj ua ib rooj mov los pov ib rooj kev zoo siab rau kuv tus cov nus, tus nus thiab tus nyab thiab los rau tus niam laus los pov rau kuv txiv nkawd ob leeg laus sawv daws na. Peb kuj ua khi rau ntawm 52 no kuj yog hais tias neeg kuj tsawg tsawg kawg nkaus tab sis txawm li cas los tsuas peb muaj txoj kev sib hlub xwb yeej zoo kawg nkaus lawm. Tus plaub hau dawb dawb hnav lub tsho tsaus zog no kuj yog kuv tus nus nyob rau sab tim ub los na. Tam sim no ces peb kuj khi tes tag no na. Sov tshaj plaws teb chaws no. Hnav tsho dub tsaus no ces yog tus nus, hnav tom ntej no ces kuj yog kuv tus ob tug txiv ntxawm na. Tam sim no nyob rau peb lub neej ces kuj tshuav yog ob tug no lawm xwb. No peb kuj ua plig tiav tag rau txiv nkawd thiab kuj yog tias sov sov kawg nkaus na, ces peb kuj rov qab los rau ntawm txiv Ntsuab Vaj lub tsev no. Ces peb cov me tub me nyuam kuj yuav npaj rov qab sawv kev mus rau Xeev Khuam na. Ces me phooj ywg sawv daws kuj yog hais tias kho kho siab kawg nkaus thiab os. Tuaj zaum no ces yog zaum kawg ntawm peb lawm na, tom ntej no ces tsis muaj txiv nyob lawm ces tsis paub hais tias xyov lawv yuav muab cov vaj cov tsev no muag li cas rau li cas, xyov puas tau tuaj ib zaug ntxiv nyob rau hauv lub tsev no lawm os cov me phooj ywg. Los tas dub lug nyob tim txiv lais tseem hu kom thaub mus tos los. Pog Tsav Vaj lawv kav liam lawv muab lawv tsheb tab sis peb pab wb thauj thauj txiv lais txiv kais pab no, txiv kais pab no. Ob tug nrog tais ntxoo ces mus pog nram thoob pem. Twb nrog tais ntxoo ces mus thoob pem, twb nrog Txawv Pheej ces mus pog Luam Nab Thav ua Zoov Xais. Txawv Pheej thiaj li caij tsheb ciav hlau, tus xav caij tsheb ciav hlau ces nrog Txawv Pheej lawm. No peb npaj pem Xeev Khuam na. Txiv Kais nrog kuv os. Nws zaum nws tus vauv ib sab os. Txiv Ntaj thiab me Ntaj nkawd nrog kuv thiab. Txaus peb plaub niam tub hauv kawg. Me phob Ntaj me Ntaj peb niam tub zaum nram qab ces phob Kais thiab vauv nkawd tsav pem taub hau ne. Zaum no zaum kawg ntawm kuv txiv Ntsuab Vaj lub tsev no, zaum no yog zaum kawg tsis paub tias xyov tom ntej no puas tau tuaj hauv lub tsev no ntxiv lawm, rau qhov tias yus txiv tuag lawm ces tsis muaj neeg nyob hauv lub tsev no ces tej zaum yuav tsis tau tuaj nyob rau hauv lub tsev no lawm os. Kuj yog zaum kawg los ntawm yus xwb na cov me phooj ywg. Txij no mus lub tsev no ces yuav muab pauv los ua mab ua suav tug, yuav muab pauv los ua Hmoob li xwb os. Zaum no yog zaum kawm xwb na. Lub tsev no yog kuv txiv Ntsuab Vaj lub, kuv muab yees ua zaum kawg tso tseg rau hauv YouTube khaws cia ua ib qho chaw tshua nyob rau ntawm lub tsev no na cov me phooj ywg sawv daws. Txij hnub no mus tsis muaj kuv txiv Ntsuab Vaj nyob rau lub tsev no ces tsis paub tias xyov peb puas tau tuaj rau hauv lub tsev no lawm os. Txij hnub no mus ces ntshe yuav muab pauv los ua mab ua suav tug los puas ua hmoob tug lawm xwb ces xyov puas tau tuaj nyob los puas tuaj pw nyob rau hauv lub tsev no ib zaug ntxiv lawm na. Peb yuav mus peb lub tsheb na, peb yuav mus pem xeev mus peb lub tsheb os, peb kuj npaj tau tiav tag thiab. Lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm yuav tsaus ntuj lawm. Lub sij hawm zoo li no tsawg tsawg tshaj plaws tag nrho cov no ces kuj yog, tus ntawm no ces kuj yog kuv neb thiab kuv phaub nkawd los puas yog kuv txiv tus kwv kiag na. Cov me phooj ywg sawv daws kuj tshuav ob tug ob leeg lawm xwb. Kuv lam muab yees yees cia rau hauv Facebook los yog hauv YouTube khaws cia ua ib qho chaw tshua nyob rau ntawm kuv tsev neej tsa Hmoob Yaj na, tias kuv cov neej tsa Hmoob Yaj kuj tag lawm tiag tiag. Nyob rau lub teb chaws Nplog no ces tsuas tshuav kuv txiv Ntsuab Vaj ib leeg nyob rau hauv no lawm xwb, ces hnub no kuv txiv Ntsuab Vaj kuj tau tag lub neej txoj sia lawm, ces kuj tsis muaj neeg nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog no lawm, ces nyob rau sab teb chaws tim ub ces kuj tshuav kuv tus phob Kaim thiab phob Ntaj nkawd ob leeg lawm xwb na. Cov me phooj ywg sawv daws, no yog kuv tsev neeg Hmoob Yaj os, lub sij hawm nyob ua ke kuj yog hais tias coob kawg nkaus thiab lom zem kawg, tab sis dhau qhov no mus ib leeg yuav ncaim ib leeg mus nyob ib qho. Tus yuav nkag hauv tsev no ces kuj yog kuv tus dab laug Nom Vais los puas yog kuv txiv Ntsuab Vaj tus tub thiab tus ntxhais na. Cov ntawd kav liam lub ntawd tos. Tam sim no kuv yuav pais lawm na, cov me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog hnub zaum kawg los puas yog zaum kawg ntawm kuv lub neej los puas yog ntawm kuv txiv lub tsev. Kuv yuav mus tsom ib puag ncig ntawm no rau peb sawv daws saib hais tias tu siab npaum li cas cov me phooj ywg. Zaum no yus niam yus txiv tuag tag ces tej vaj tej tsev no yuav muab pauv ua mab suav tug lawm xwb. Tom ntej no yus tuaj rau lub zos no los xyov yus puas yuav muaj sij hawm los puas yuav tuaj txog lub tsev no ib zaug ntxiv lawm na, cov me phooj ywg sawv daws. Ntawm no nyob rau sab nram qab tsib taug na. Peb kuj tseem ua noj ua haus pawg lug li no, khoom ub no kuj tseem txawb pawg lug li no rau qhov no twb tu tsis tau tag na. Lub no ntawm no yog lub tsev mov tab sis ob peb no peb kuj muab ua noj peb muab rhuav tag li no lawm. Sab nram no yog lub qhov rooj yuav rov qab nkag los hauv txiv lub tsev na. Qhov no kuj yog mus rau pem kev tsheb lawm na. Qhov no ces kuj yog lub qhov rooj no kuj tawm rau lub sab pem os. Ntawm no ces zaum kawg ntawm peb na. Dab tsi ces kuj ntxhov quav niab ntsuav li no tseg os, tsis paub tias yog tom ntej no puas tau tuaj li cas ntxiv lawm. Lam muab yees yees tso tseg rau peb sawv daws tau saib, rau peb cov me tub nyuam tau saib rau yav tom ntej na. Yog leej twg ho tshawb tshawb mus pom ho nco txog txiv Ntsuab Vaj lub tsev thiab los kuj thiaj tau saib tias lub tsev no zoo li cas rau. Tsam no ces coj nej peb sawv daws sib ntsib no xwb, cov phooj ywg sawv daws mam li sib ntsib dua nrog lwm zaus, sib ntsib dua.